Jangan lupa ya di like, komen, dan di subscribe. Hai deh. Kita gitu aja habis itu. Baterai masih berapa? Bagaimana siap gue? Tas gue mana? Ransel, ransel. Tadi kan udah bilang sama lu. Kapan lu bilang? Tadi yang pertama Terakhir. Yang pertama mana? Kan gua ngambil Center, senter, ketel, ketel, panci. Panci. Iya, lu gak bilang. Terus yang pertama gua bilang, "Kak, ketinggalan tuh." Itu yang terakhir. Lu gak ngomong ketinggalan cuma, ah, udah jalan. Nah, itu gua mau bilangin sama lu. Lu Enggak. bilang, kan lu nggak kasih kesempitan, Kesempatan. Kesempatan. Tas gue gimana? Waduh. Ketinggalan di mana tuh? Di Gue mukanya utuh suruh minggir. Baru pakai mobil begini aja sombong lo. Sombong lo. Eh, Tak dulu. Matiin. Lu harus tanggung jawab lu. Lu udah matiin mobil. Gue tuntut lo pasal penipuan. Jauh banget. Lo tahu juga lu pasal. Tanya aja. Lu ini enggak. Tanya aja dulu. Iya ya nggak? Kali aja si Ansari tahu.